Aprangsi akasmani dipu karjua tumana phan kardom pajirlo kardom pini chihu chipuda jai megalong kacha phopon lake sar khonson be alangli inut KMT mate karbi medium athan bang anparta alangli KLTA mate karbi language teacher association alongta lamsai chunbang mate magazine secretary lapen alangli inut lamet lamchong kaching hon pik abang phu lasi pini ka chupha teng pen alangli zita menon studio long sidolo kardom sa kardom tangti non ilitum apor pan hok hepin ben chihu chipula jai mek mangle chengpon ik phelo na nangli phanang kar ju ponji ke lahan lo nangli ke inut karbi subject a than bang lo tangte ilitum along tin school along ta than bang nang langma mate chokpuma nangli radio kar jora tum phan than iji masa to labang so posak nil phanang kar ju pot naltum AIR radio along kadowi klembang phu bang fitamas ben nil hin ben nang chorolo ilitum high school section lapen ME section bangke ilitum la government ben kachirap lok school ona bangke ilitum than bang stami kidor pluk mate a hom tin along stami ilitum than bang pek pon edluk pusi nilichini dam kala te bon stami ilitum elementary mate LP section along bangke ilitum karbi medium school home korasir kep abangke non than bang bahani pek pon elu ilitum karbing long ton mas council CM ka bori pen joini ilitum than bang bahani pek pon tang dolo lapen home course ke bangke ilitum karbi a subject si kitcheng lam chili pen ke chenglok maths mate social science la hai ang sami ilitum karbi a subject mesti ilitum che than pon long lo medium instruction pen ke chenglok subject ar lo an tami sob karbi lam si ilitum tok pon long lo pen che than pon long lo bon stami government school pen kachirap lo government pen kachirap lo school mithang jung man kang pua school phan pang pu pom pin pen la government kachirap school along bangke ajhak school along bangke ilitum karbi a subject dolo thu a fits tami hala than bang tum bang bang khai matik la karbi lamen ke thek the than thek the tum duko lasi la hala high school bangke ilitum karbi minat karbi a khai phan than bang ka che toy dun bangke akenang sot lang pusi nilhin bang puji churupik lo puthot nali phanang kar juji ke lahan lo karbi subject class 1 pen class 5 an ke aji ding klui pen adulo lasi karbi subject government school along nang do kok pen kacharli usomar da pen ili tuma khe kacheprek kupilo nang li ka theklo karbi subject ingdeng sipen ingdeng phoan ke ajer ding klui pen tamit dulo like aprang ke aketa pipia aketa men chini dun de lo tamen non na bangki lam chili pen ke chenglok hun mili tang ho lai ka isi ingdeng pen hap phong deng as tamil tum dolo lake ilitum karbi tum de lake ponchot kalilo karbi khai pen kaprek atum pustami karbi long ar loke do an school bangke government ka pen ke cheng kachirap lok school an bangke non ponang etlo ladak isi ostomar lapen ilitum khai apan kopilong nang liang thek long pu nang karjo adima bangal son hello nilgi pui bangke ilitum apaya putum ki anutinta english le thekte hindi le thekte mate bang foreign language le thekte puse anutinta matha jong se apaya putum yong si foreign language mate english hindi pe mate ilitum dak asam or ohomia le alam lahai thek nai pu matha loplote asomar phan ke karbi lam ke thani ta nihang helu laki te bons dami apaya putum yong si kapachali nihang he pustami hala in school institution long yong si class 1 up to class 5 an karbi subject pon loplote hadake charli leta ani hang he tame charli nang vekpo asomar bangke kala hala soka asomar bang ka charli nang ko ka joini non hot ke perthelong competitive mate nang mani ma bogo chupatia din pina kala lasi nang mani ma ka chupatia din yosi hala karbi subject ke la ke thek tame thek the mate mithang local language mani mithang lam le puma tharong plote hula ko an ma ka chupati dun ke le nang ya dim ang deng bangke lidunun det po hala so ning kama thapensi karbia subject tame un an pen ke usumar tumangke bor ipon po apaya pole pachali ning ang hedet post tame usumar bangke la kachupati nang ko ko joni kwan ma nang tong thekma ni tong thekma pu so kama thapensi kacharli isi hini pen ke chenglok hapharo isi tang ho mate hormu amen ko las ko son sikarbia men ma ke irma lahai tame kacharli ning hang po la dak pensi tum karbia lam tame angkur pen kacharli ning hang lote mo thi wan tame karbia khailam mina jung lam kacharli bangke kan aning hang kabor I pon dopo lahai lo kachi lahai lo non puthot na ri phana arju pon thiji mithang karbi subject dokok pen ili tuma khe kacharli usomara tum phan ale kopilo nang li theklo
Mithang karbia sabek do kok pen ilitum karbia khai usomar atum ali ko pilok long po lake mina karbia sabek do kok lo pulote school along pen ke chenglok college along ang tonas tame jongsi ilmithang karbia sabek do lo le pulang te muher ni liki puasona thaisi isi hini pen ke chenglok la hormu amen anstame ilitum kachali ponowar saido po la pen apia potumle kapachali ni hang hedet postami ausomar tumangke bangban chapate pupani aning rong dunsi nang non hulke kachapate den pinak ma pose di lasi amitham mina tum bor isi iltuma usomar pen non ke thurmi usomar tum sami aning rong pen mo ipranke bang ilang sami iltum karbia khai alam aki bangke chandun po lalo lahan lo aleke churupik la puthot nali phana arju pon fit pong nangli ke inu than bang lo anparta karbi lamet lam chong ka chinghon pik abang phulo tangte kopi ko sona bidi pensi radio kar juarat mate social media long pen karbi subject aputhak pache thang unji to aholo nilige not karbi lo than bang lo lapen ile tuma subject mate karbia subject aputhak ko son men si social media atro pen litum pache thangi la so bang ke ile tum usomar tum phan anu than lemdet anu papleng le pangbak le pangpleng le pangbak le lapua lason bang ke ilitum une jongai le chipadik to amai une non ilitum ke claim nei plot ilitum ke thek rang tang tum intellectual tum halatum si ilitum nang japonai social media lo ke non son doctor ke pas tang tum pasami mene engineer pas tang tum mane political alidar tum son mane EPSC ke pas tang mate UPSC ke pas tang halatum si ame thang social media non ke social media pate dopik ahong satai dopik WhatsApp pen chenglok Facebook pen chenglok Instagram Telegram ha Twitter dopik alang tu ma Twitter mate atlang tu me kon along alang tu men si karbia khayalam mate karbia subject alam alang tu men si pachi thang nai alang tu men pachi thang lote non ke thurmi uwe mi tum ke kachari dun ko dewe ko alang tu myo si hindi alam pen te togrong English alam pen togrong alang tu me pini alang tum ke theglam me togrong plote non kachari dun mi uwe mi ki mi tum ke alang tum long si follow dun wek mate abi chu dun wek po lake mon tivita chingthur ne lo lake mon tivita pachi thang ne lo non jong si tum jong si uwe ki mi tum phan bidi ki me mate la so subject especially la karbi subject pan paching thur poni plote ke thek tang bang phu bang phi tum si intellectual tum si ile tum phan nangja ponai alang tum social media platform pen ke chenglok chitong pilok pilak along kachingki ke sithan pen bustami rat mulu ke ong long bustami ile tum phan nang japon lin nangji lan si ile tum non kachari dunni awe kimi tum tame ile tum aphan karbi subject ko pisi kanang sotma lapen kapa ponji phan ile tum bor ipon unpo ahop pet ke ile tum ke thek tang tum si nangja ponai kala non puthot nali phana arjuji ke lang lo nangli ke karbi subject class 9 pen class 10 atum phan guide ke to kalong ta cherab dun iglo tangte nangli ku piali doji pu matha pen si nangli la so guide ke to long ka cherab dun iglo model mate a guide ke to ke aprang CMIL a kitab dolo pu pen nili jungjung matha si inut bhani pen niltum chingki chithan lo la so a model mate guide ka sa pai phan lapen inut bahani ke thekere mucho tumhan nil chingki chethan lo alang tum tami isi tawam lo pasiar julong masi hala so nili mangta alang tum long chupa ogdun thudat lo chupa ogdun thudat pen bons tami inut bahani than bang tumhan nili than lo inut bahani charli bang man nili than lo masi alang tumang ke nang sibirta lem dat lo lapen punil tuma nile chupa ogdun isia san chom do la model guide ke to san chom along mas liberta lo mas tangte chotlang mande son lang pase pu bang ke than bang pen chelo charli bang to mas me nil panang chiberta boy wailo amasi nil bang ta ning ji khang esi bang sumar tum charli bang tum pen ke chenglok than bang to mas me nil pan chiberta pen wo me nil cha bidi kreni pen se me rina koksi hal model nang li pulo class 9 pen class 10 postimo ahok pet ke 9 10 11 12 mate indeng sirkep cap kreni antame guide dolo hala so guide along nili bidi kreni pen risi nili ahok pet ke bidi kreni puke ahok pet ke financial ahok pet ke chethan lote financial tabi nilre deng enkela ke ahok pet pudam lo the commercial puta pumeme alama ke pu government nang sirap lok tabi mati lak nil thang jungjung se paklang pinang mati di din tame pu chiri pensi nili sapapon lo din chiri si sapapon long lo pen la so model tame nili paklang pon peng charli bang pen chenglok than bang tum same
la model kasapa ke tang pen nili phan nang birta si alang nili kasapa ko an ma keong la hithiru irunia bongsi pa igdat lo isia ahir jumi ke long lo la munit phan nili ke rap long lo pusi isia le lo pusi nili chuma thalo la pen ki dam tang ni kan ke thomba aprang pen nili model sapa pon bom lo nili tum sapa pon bom lo hala so models tame nili mani ma si dihin jum re do ko mani yong si puparam li mani apia potum abidat pen kina kachunam kachureja basai long le pusda min nila kiyo pusda mi pipon bam lo social media long pachi tak tipin rat hong chetai pachi tak tipin nila men jok hon than tipin pen nili akiyo stami pipon bom la pen school long i home school long yong si aya charlie bang tum do pik pen mate bang pho pen apar do kok pulote nili anam ki yum pesami pipon bom lo la pen ko ma byong si dihima vedet apyai podo usame dihin jum det plote nili akiyo benstami kipi pondolo la ke non na ke nili amen pasi tak pon pelo la pen hala nang ke endun long jitula a model nang chupari deng dun long tumsi chichini pon po la si amen tamenil pasi tak pon pelo la si nili mathang chuma thalo nili munit phan ke rap long ke la helo ale lo pusini chuma thalo la pen than bang tum stami nili thek the pudam di anuti tame MA BA ko porhi pen ki thek tang si school long stami engage lo bon stami munit ke kwan bang on long pasi bidi ke long ma mate kwan si ke chingki che than long ma kwan si kita porhi ma pan si thek thot ma ti la si model tame dakman ali long pon oi pupe stami alang tu mati charong tame chari long po ta hailo mane chari long po bon stami model porhi lo te alang tu thek tu thot po la pen nil tu model ke tok bang ki intellectual tum long nil tum concern pami matil tum bidisru en pami si hitok pon long bir terang bong long bir terang son alang stami nut lamet po tok bang hir bang lun bonda bang pan rat ahung satai long ka chiklang tang bang pina la pen ino dolang hala monji rong pipi pu alta nil tum gat ki toka rapeta tum lo alang le stami higher secondary long inut karbilenga sa teacher lo te karbilenga sa than bang lo kasi alang tumalong ason son long nili kachi ok dun long pop ke nili kopai me pusi nili chuma thalo choro pik lo metric asarlang ke tok along sitame non ke MIL mate methang karbia subjecta pon lo la pon det pen ko an ale do lo osomara tum phan nangli kachini an thani jima metric asarlang long stame non ke MIL do lo la pen higher secondary long tame il tum ke MIL ninkan sitok alo Ladakh nili at al le ke thek dam long bangela son lo jongdam po metric long kapre ka subject ke pini phai lakha thongkera hin long po thongkera thom mate thongkera pho thongkera nar kep ke long tum stami hala il tum karbi subject bang phai lakha troxy kepen phai lakha trokkera pho phai lakha trokkep mate phai lakha tronar kep an ke long tum do jong si akapre ka subject long phai lakha thongkera pho long chot thongkera thom long chot atum pustami halak imina jung karbi MIL subject bang phai lakha troxikep tronar kep ke long tum dokok plote alang tum ke second division phan Ladakh awar sai cholong dun po lake isi kemip pe ka subject ang theklo lake il tum karbi MIL mina lamben ka charli jung lamben ka charli long isi kemisen ang theklo posi nili jongdam mate chini un puthot nali phanang karji ke lang lo mithang karbia khe charli osomara tum chot kali Karbiang long kido kapre ko somara tumta government school along LP pen ME along anke karbia subject charli nang veklo tangte nangli la soputha kupisi radio kar jorat nam phantanji aholo lake ilitum council ka bor ipena joini mate alang tum akamathak kemia joini lo lake iltum LP pen ke chenglo ha class 8 an elementary an class 8 an ke litum karbia subject papon vek nei pu aho wang pitang lu council tum la so teng si la government ban ke serap log school an ke than pon bom lo la pen mina karbia khai ke la ke mita porhi vek lu la pen mina karbia khai pen ka prek a khai stame ilitum subject bang nang endun vek nei pu aho wang thu plot mate hukum pidana posi alang tum stame asai jog je pen ilitum karbia subject nang hum dunang kok lu Ladakh ilitum jongdami bang khai tum ke ilitum alam nang charli dunjia ni hang hida ta the ra pai pu than tum ni hang hida ta the bons tami alang tum amak
kecepat ong ya joni mas non hut kecepati nang mani mapu la kecepati hut bangke alang tum seme kecali ni hang hit that pustame karbia subject ke doko joni alang tum tame karbia lam nang charli dun nang kok lo laso nang charli dun nang kok joni alang tum tame ili tum a that along ili tum long ri long ili tum mena alam nang charli dun ili tum menata bang khai tum nang thek dun lo isi ni pen kecheng lok lage dopik lo isi ang deng pen ha narkep ang deng asil tum ke compulsory pon pensong de lo mati ili tum khai alam ili tum karbia lam stame ladak man kache thang a platform nang che man long lo non puthona li phana karju ponji ke lan lo class 9 la pen class 10 ka charli mithang karbio so mara tuma mata aja ko so mara tum ke karbia subject charli pon pe dop piglang tangte layo so mar la pen apia potum phan nang lihin pen ku pisi pachining tum ko son pen si ili tum mena karbia ml a subject iskola long 10 pastame ang kadogo student phan kappa pon pejima labangke ilitum munthi dam sene ke chengsi mil la ke tok cheng ning kan karbitum bang tok sir karap live mil ke tok tum mostami mil ke tok cheng pe non an ning kan thom belang mostami non ke suriplia badlo suriplia badu koklo karbi mil ke tok tum metric along that si pen higher study bang non tuning si tok cheng lang polak bang ke non pining bang antang dolen la bang sine lang hadi ta metric long lok si bang suripli non do elo ke tok cheng ning kan ke bang pharus te pleng play bang tok sir karap live tab non an ke bang suri flip leng tanglo blote la kupia joini si ili tum karbi mil a subject bang tok sir karap flip non bang suri flip parok ma lata isi kimesa nang thek kachelong dang posi ili tum mina khaya subject ki pon bang nang ong bom lo lake hala ki pon pe det tum phan ko song se pa pon thei ma puke ili tum ke lam ke than pen bidisri ke than pen ke ili tum ke un e lake imek hini pen ang thek long lor nai ko pulote ko pila metric as subject long mane bangke ap karbi sai pon pe tum ke ap phan pharu siang bong pen phan thongker narke phan thongker pho pen ki un tum ta dolo bons tami karbi subject ki pon pen kapre ka subject si phaila kha zoom that postami karbi subject ki pon a join ni pen ala phaila kha bang ong chet mate percentage bang nang me chet pulote ladak imek hani pen ke thek dun long lor kido ko ko join si non bang ke karbi subject ke pon mil ke pon mangstami a phai bang nang ong bom lo lake bidi suri ke thana ret pu lam thu lam dok ka padok ka le ki kroji kali imekheni pen hala ke mesa nang thek ke thek dun long pen si ilitum a karbi mil subject ke pon bang a phai bang nang ong bom ji te non sami nang ong bom lo mohet ni lipulu mati ke pon cheng ning kan ke bang trok sir ke rap livet tam non ke bang suri plia parlo la pen hires nri long tamin ni li ke thek dam long cheng ning kan bang ke bang phoke pen ta ber ta non chuning nili ke thekdam long bang ke bang pharu troxi pen attack si dolo lake si ke mesen ang theklo jong si ang ton phanda ml pa pon peji plote lake lam thulam dok che thanaret social media platform long ka che thanaret ben ke une hula ke dam tang tum copy ko pusona pen si percentage ka che pa ong ma hula so i make ni pen ke thekdon long jong si dolo plote apaya putum ta bor ipon pe asomar phan che than che pari pen si ilitum karbia subject mil bangke non phan troxi kepen phan pharusi tame nang pleng unji posi niri ning thedu da choro piglo non puthot nali phana karji ponji ke lahan lo karbi medium kaching thur ji lapen kapache thang ji lapen karbia ke ta bhai hui kabir ti pen kirim vet abidi kopi dolang nali pen thanji ma pache thang ji paching thur ji pulote lake non ke education policy act tame medium of instruction ke high school assamese medium noi hindi medium non english medium non medium of instruction ma ke local language nei posi alang tum hoang thotang lo medium of instruction jong si karbialam non il tum karbiang long lam si thanlo karbialam ben dolo plote thanlong lo mate che explanation long lo plote akita bangke english non ohomia non karbi non mithang jungjung lam explanation long lo plote lake bang khayala alam english alam ohomia alam ka charli ni ka charli pente mithang jungjung kar medium school porhe rong made charli rong si alike dolo pusinli jongdam ji alam ang pilo mina jungjung alam si compulsory chi thanang kokpo explanation pen ke chenglok chi thanang kokpo pulote hula aketa ba dak tok bang ke english explanation abang ke karbi alam pen puta sabsu chetonam de chetpo lasi hala non new education policy act jong si implement tanglo plote hedi
mate implement tang lo prote la bang khai lam charli pente mi thang jung karbi medium lam pa charli rong bangsi kimi pusin nili so platform pen kadu phanta be chuni rilo pudam nang maths social science livelihood pastami english a subject long copy ma ketok assamese a subject long copy ma ketok la son thak si karbi a subject long tame isivet lo ketok alam the bangki adak si kaprek cholo alam the bangki isivet lo nonki kang angtona subject sama SCRT ban si sapa pon lo lake statement lo disbursement lo la si english subject long ba gopena school long english subject long copy ma ketok la son thak si karbi subject along tame alam si kaprek cholo ketok isivet lo la si bang khai lam mat english ohmia alam ka charli bente mi thang jung karbi alam karmi medium school charli rong mang si kimi posi nili mathadam mate kadoi pasami chuni report pulote lan so sing thu ru po lan so te sing thir pon po la pen nangli hen manang ka ju kitab ke berti kirim nili ki jong dai pu bang ke kitab ke berti ka ako ko kitab ke non bang ke ka berti mane uwe chu prek chu person se hala ke berti ni ta hai po mani bons tami non ki do bom karbi medium kitab la bangke ilitum council pen leka sapa pon kalilo SCRT dispropancy ilitum hanang pali pon bom lo lake ningkan ke thom plibak prang patami ilitum dispropancy nang pali pon bom lo lake laso kitab yong si kuson si phai ka pong jima pulote lake ilitum non udais pulo udais long ka fill up yong si nili school long ne nang school long yong si bangkep pinning fill up lo pute morning ta class indeng silong bangkep performance SCRT pen nangli chot po nong si nangli school lo nong si deng si ke charli tum nong si bang koi plote morning ta bang koi pharmacy nangli chot po la si la so up high pa ong i phan plote nangli ke bor ipon chot ke heno nili bor ipon chot heno hala school ke doa rong halong plote tame nanga chirap nanga chiri dun bang ke kenang sot na chirap na chiri dun plote ke pilo o sumar phai bang ke nang pa ong dun bang ke akenang sot lo la an lo te li tonga ke tap tame ko an ma sumar phai ke ong la an swa ateng si nangli chot po tang te non nali phan kijut si na ruponigla non ke bang jiar ni owe ke mi mate charli osoma la pena pia po tum phan la pen radio kar jora tum phan kar bi subject akenang sot naya puthak nang lin pen thanik jima non ke thurmi owe ke mi la pena pai po phan kar bi subject ko pi po se kenang sot lo pulote ilitum ke cheng pen jong si ilitum charli ponlo angkur pen jong si ilitum charli ponlo pulotang te mo ke thesame thek thot mate joy thot po lasi ilitum kado ka be ilitum apia po pen ke chenglok ke thek muchot keri muchot intellectual mate lamet guru tum an same ilitum non ke thormia owe kimia tum phan duar ke ja poni bangke lason helo apia po tum si along si lake ilitum ari dengs dulo apia po tum ari dengs dulo apia po tum se asomar phan chi than the ma thek muchot tum si non ke thurmio we ke mitman japon pe pulote osomar man ke chokchi ave pudam lonang pirthia tomon ka chela raling aprang ahot ke pila bang kachpacha lon made rit ke dam hot bong oilon pila tame bang pardon pondo english hindi le pulang ma thek nang ohomia pu aprang ke ohomia lam le thek mate osomesa lam le school le toy dun thek lote thek olu pusi le tum asomar tum hasmi kachma tha hala apia potom kama tha ko sonloma ta sondak thaksi osomar phanta amen irpo sabina moina lasan thaksi ohomia lam si irpon lo alama ke tum copy poloma pudam pulote iltum ohomia lam ke thekmi mate ka charli ining kachi hung chira hor polo lasan dak thaksi ko wang thu chot pen english lam kachi hung nani private school mane la arengelo ingraji school nang bi pen iltum che thang le lo laga pai potom kama tha lam lo hede ni ye bang ke halas ho bang asomar tum hama amen irpo Samuel, Emmanuel, Nathaniel, lason tamedolo. Apai lake apai potom English lam pachali ji kachi hung polo. Kachi hung jone si asomar dum hanta English lam si irdam lo. Lason ak thot si asomar dum han English lam ben amen irdo plote apai potom English lam pachali ni hang posi thek an pen ke English lam si kipon po. Asomar dum han posami. Bon tamin non banki ilitum karbia khais tami ilitum karbia men si ki irpon chihung lo pudam lo nang longkiri sarthe asongchari rukasen lai mina karbia men si iltum chi ero iltum kar isumar pang se karbia khaya men chi ero plote hala aning arlo ta imi thang karbia lam paching thurji aning arlo kedo kachi rot khut ajoni si asumar phanta kachi irpon pon dokok lo
so ini si non bang ke ilitum karbia mina jungjung alam same kachar li ponji phan ni bor ipon lo tapen hal so kabor ia along pensi ilitum mina subject pachar li phan tami an ening rung pon bom lo non bang ke lasi ni social media long mate radio atropen naltum han chuniri pon bang ke ilitum jong si bidi ke thormio we ke han bidi ke me tuar ke me ja poni plote ilitum usomar tum phan ilitum ke thekeri tumsi tuar ja ponai lake mohet nili parno tang mane doctor engineer APSC UPSC ke pas tang ilitum mane ke English honors ke pon tang lahai tumsi ilitum ke tuar ke me ja ponai ilitum social media long sami ilitum karbia menal alamen chitok nai la anlote non ke thormi uwe ke mitum ke mithang jungjung alam ka chari phan bor ipon po lasi la non ilitum ke thekri muchot intellectual atumle ilitum kadu etam bor ipon holo nang imithang social media platform ke chenglok sitong pilok pilak an sami mina jungjung alam pen kachingki chethan bor jongsi ilitum bor ipon lo chingki chethan pon bomlo pulong te imithang karbi subject sami la ke pon pedaji kachali bang ke wedaji puke nili matha dam ni lake dovekji lapen non prang pen ke kachali sami chung pon bom pu pusi nili matha pon thipun mina karbi subject kachali bang ke kenang sot lake pudam lo na Chinese atum bangke rocket missile pen ke cheng lok ang ton tami ami thang alam pen bangka chir et alam thidu pen English tum ko son ma Chinese pen Japanese tum tadu bangka chir thong ka ching thurtang to man ke ami thang mena alam pen ang isi pen isi hormu amen an sami bang chir rep kunlu mos tami ili tum ke bangka ching thurtang tum along pen chupar jidamun ilang pen chir et ilang ili tum ke non uwe ki mi tum phan karbia sabe kenang sot bang ke la hello non uwe kimi ili bihek thia ko pele iltum isi hini pen ke chenglok hormu hortaramen sami charli le plote mo ke the an ke ilitum bang homia tum oi bhak mode hindi English tum hebit la so hebit bang ke mono phi chewang bedaji la si non iltum jongsi karbia subject ka charli bang kenang sot pu matha pon pe plote mo ke the an ke ilitum kamatha jang do ko la si non api pu pen ke chenglok ilitum non ke thormi uwe ke mithan ke minha karbia subject pachali phan ke ilitum si adai tolo mate aphadenglu pusi nili mathapon churopik la nanglihin pen an karbi subject puthak chethan chimun long pot la pen nanglihin pen same akenang soda son an radio kar jora tuma same than ponikla se sonak thak moke bang jari same litum karbi subject ke pachan kapaching thurji apharmani litum chethan chimum bon na asi non ka poralam do kokpot pini nang lipen chihu chupure meg mangke lapa ling ton put niklana kardom